Hallo agus fáilte go program úr Oideas. In dú ha cuid cin cáidirúm ar bh muise a bhíolach fat grún bhlianaichin get gon ducé Oideas gus an roisin brún de chéile a ríist. Niste bhhelim fáilte bhór a chud ar Lesley Hayes a ha cáidirúin dú. Hallo Lesley. Hallo Gwen, má bhín seo. Niste bh mi fiochin cuineige gur cunne hachar sinne de chéile. Ó, Gréis an nuair sin. well, bha a níon is sinne ach an bhaise tíireach an rin go ráid 6 bliana a gceis agus an níon bheicach an tíireach ar scoil a háiseach agus bhaise cóig agus an drás haid ficad cóig. So féimi go raibh ficad bliana arás. Oh well. Niste. Yeah, lánaige, bliana Uine ga. bhóid. Gréiseach an nuair sin. Well, ba uamsach tlach go a bhí suas sa scola go fichin bliana na ga niste agus bha mi stay a fríhelig ungan na hollanich bhacin sin ar grís scola agus chotlach ver sa bhan áineoch galig haid a bhí stúre go léisach ige sin. So mus chic sin ar sin ha mi go mór san brimi join áineoch agus choláirtir sa ha fiansan nach galig acah. sé cimar a hánig úsa gan na galig agus ga fálam a bhí chicas sa bhí na galig. Aha. Ó, se scíal fata a se. Well, ha uí ar a bhí acha man an Gaeilg a riamh ach ag minic a raibh mí clás Gaeilg nuair a bha mí fiche, díreach dá lán a rútagan, agus nuair sin bha mí géisteach ar na prógramin ar TV, and ar canan an tinine a bhí an series a sin. Ba mí gúnsaach ag becin agus nuair sin nuair a bheith chlánach an bha sin na fuarachan an Donéidean. Agus tháinig bíleach trondoras me géon fólam tra bhí na Gaeilg. Agus tharú data dhisacham me géon sin. Sin a hiadrút a bha mé ar clein sin me géon fólam tra bhí na Gaeilg. Agus ag an ann sin bha sinna beachachach Jane scoil seár ar son in níonach go mélspeth. So hel mé bunscoil nó sé bunscoil cros na cíise a bhain ag an am sin. Agus a hádarúm agus so háisí Elspeth an sin agus sin far an de háiseach an clíar i bhí dúnsaach a Gaeilg. Scanne. Agus bha mo bhathair na teacher agus na ceanar scoile agus bha sé a bhí gan bhráisnachach teagasg ghéanú. So bha mé ar a bhí sméineach míon sin agus nuair a chunig mí dí bh takeir an fólam tra bhí na Gaeilg, bha mí sméin sin betalm sinna dhéanú ach chaneal mí fileanta. Chaneal mí fascíir fileanta so Ma geríh. So smrní chéir go cuach gus ha ún bhí le féper ma ha agus an buí ha sinne a thust éiad de lí héin leis a chanan a chedíh an an fel am Gaeilg cuiteach. Agus cimar a hacharú dí bhí ag an tóil an danig seir san blian na bocí nó ddíhhain. well bha mé a chuúsa intraí a ghéanú an in Donéidean chaimimiú classic an Gaeilg ar an éige raimime si tar san dábhlíonas. Ba farking ann nach rud sin rilí a fás na seár, is dúir sin bha ceanars go má teaghach cin ann in bunscoil cros na cíise agus lici dhéon classic an istíoch ag tromhá, so at bha ar chlán ann in scoláirí be sin a gúnsaach dá lá san scoil a chas bheis na farking nach ru go leoraching so rein sin na chuúsa intraí. Mar fáiste sin bha cuireagacin dul Ghluais agus cho luas a bhhaí an sin bha mis sin far a dhémas mí a bhí ma ha mér son a bhí fianta. So Gluais sin. Agus sin fan an de hachar mí luchtain ar sanna chi tú é. Sinné Gluais an teolach ar fat Eilean Sgitheanach agus cha a chlán bunscoil chléite agus bha chum clóine ann sin cuideach fás mór agus agus in duineach me siúla rasar a inar níos so bha tráng agus dare bha chódarúm agus réin mi cín man sin bha mí annar san trí bliana. Wow. Agus charó héna chicas ge cin aim sin. Harrá. Bh hátíach go gíimsach i Gaeilg agus do chuút chléine sa scóil.
Bha sin mar amas go mar sin sa cheireh bliana raimimi sin ag astir agus luis sin idirtain fascéir ballagúich agus raimimi diplóma an in inar níis. Agus sé diplóma Gaeilge a bhain bha tutor an Gaeilge cin cuideachs bha sin má. Céim go má mór a hain a bhí tucail de cheadh chuúlaich agus go háirstanúil gan chélan agus bhil cha se bhúla ar an buca agsúlamí an cáirs nach Gaeilge as sa scáil agus tú bhí mé scála. Agus is Aha. joy sin dé rainú is joy diplómáchad. Well, chaimimi go buns BSGI buns go Gaeilge inar níis. Ag a chiaadtal amach bhaid son mo chúd scóil bec far a rá díreach in teacher Gaeilge agus bhríon mí rís a cháirle or had is ménig mí go raibh jochéim a bheith sin gása óir bha drug orm nach bíag Gaeilge go leor timimichail orm agus nach bíag sitar son mo chaan an hain agus cuideach nach bí stúrag ann a fólam tra bhí na Gaeilge so bhaid a géisioach rúm agus so mar sin chaimimi go BSGI so mi go matolí sin. En ann anna BSTI a rainú bliana fráhí me ha. sé agus nuair sin thuair mí oparan sin so ba mí gopur in na clasa céhéir agus nuair sin clasa cóig sia agus sia seach so bha mí ann ar san gréis nuair sin chaimimi go scóil bec clasa an go seachs fe si go itarhealaite Bhí ag agus míar ag hall Gluais mí go bunscáil nach na críige agus chaíar a bhí ann an hen ó barachna ó mar chraach fé me go raibh fascéir cóig bliana díag. Seil sin. Seil Breis sin. mhór. Agus ha mí anis nam phríomh teacher an sin. Má go íirih. Thocú ar puinge sin guchtain thugu agus bhrúniú se cháirle mé dúin fad an bíag tú ar son bbliana fráhí sin. Well sé chéiste hacham in ann mé dúine bhí látain agus bhí géirí mentoraigh agus stúraigh mar sin, an je sin an drug a bhharste bharach gur canan nóine. Has mé gur an dachuid has gur an dachuid agus mé gur a rutas móa bha mí háasta faracin gan romí ar son mochan an hín a leisachach agus ba mí smensin go big shit uabhasach durh go na romín díach lúm hín an scóil. Bha an scóil uabhasach má ar chuirs mí shit ruta bha mí a gamasí ar son agus mar sin mar far ar an lágé acham bha uair a híide acham colarí teacheréile díach capatí ar son mochan an hín a leisachach. Agus a mis mé go raibh cuitarmach cuideach an ro mentor Gaeilge acham cuid gan bha a tic sin dí a bhain a bhí a teagasg an fólam tra bhí na Gaeilge. Cuideach choraman a bhí dul thuil i clasig in ile agus a feiking na leisar an canan nach aicú an clas bearla. So bha sin go má luach for. Ha mé de leat ha chomin mar sin a bhí isteach le teacher an ile sa coit did an practice ach agus fiústíach a gut ideas mu taispaníon ó sian sa bí agus practice hat háúach ver. Fa an teach ar brosnacha cuiteach ach Yeah. gunn sealaigh Gaeilge mar a thuirstú gunn an tu Yeah. sin nach le ceirá luach ver nó tuseach? Agus cuideach mar probationer ha durh a bhí in an dói a teagasg fialsanach fólam tra bhí na Gaeilge. Duine ile san scóil agus a bhí a strí ar san ruúta ha cútramach mar in airinneach Gaeilge. Goíideh. Agus súla mí sin únút a haid a bhí uas a chin sadfacha leis anna knochní críce sé an áineach go ha sin. Ach cum cears míiste ha knoch na críce sé scóil bhearla le inad Gaeilge a hain. Ba sin cear? Sé. Agus scoláí? Ha agus ha crola cannaching a ha go má láide cuideach. Ha nán san scóil ach ha sé cútramach le bhí a toirst daine seach a scoláí so. Sa bhfuil mór an Gaeilge as a cháirsnacht Chaneal móran a chanan go bhfuil há duine ann agus a mis miniche
haid cuideach hang cóisnach hacinne cóisnach be Gaelic a fiochan rí in scoil a chuideachach, mar exemplid ag ann na nollaig in eiclis a tí isteach as a díanú sé Christmas an rat an tenam a bhéir, agus fa tíad ruúta an spórsá ach réine trahí na Gaelic gaint, so ha sin thó cuitarmach, ma ha ruúta na takeirst, so ha cóisnach teagasg. Ha goíide féimi go bhfuil agus hanne sin tíadach ar túh múna scóla ach an brein na scóil cuiteach. A bhfuil is scóil bhear le go mana smó na scóil Gaelic mar go beag an init Gaelic. Ha. Tá trí chlásí chin Gaelic acah? Ha trí clásic an Gaelic cin tríhítean ach agus mé go bhfuil mú cugad tacing an san scáil, barach an na scoláraigh ach stocha fascéad barach na ciad go lé ar tuamh na bearla. So ha sinne bec in cumas rís an scáil ar fad, agus bí sin is luga óid ha sin dul Ghluais an an bliana a seach scáil uafasach mór mar superscoil le dascáil ile tína se cuideach, so bí sin uafasach bec an uair sin. Ach Wow. go fórstanach bheit choramach in bríon agus na teaching na ile le na daine bheit díanú na planach an suas agus so habhaid tic sin go rathú cuitarmach an roisinne, lein hín bec ar fálah or a chiad setide flanach in a réiad, bheit sinne ddíireach ar an meascacha getar na clásic an bearla go fórstanach jararích na planachin agus nes ha init acing far a bhfuil a thula clás agus scoláirí cuideach, so bí si na seár. Me go réadh. Agus fe mé dul gaiinech agus stocha go bh seo bíthe agus teach na féin mé dúine superscoil scóil uamh sa chin mód. A bhfuil mú ceirtas mú go é trí go hochttí go bheits an ládach, é. Yeah, as bí an árscoil ann cuideach, yeah. Ní sin difer goibh ach bheit mé dul gaiinech déobh dadamh mé dúine bhí stéige an áineoch go seo sa scóil. Haidir a bhí gréis déhuiirú chuig blindí as a scóil. Déobh dadamh me dúine bhí stéigh is chaine díadach stéigh ach go chumal le dul. Cimar a réú sin, déna céimar in na gabhú. A mis sin ha puirrtacab an sacking, so ha sin rút bec a muí an scóil cuú, so ha sin na seár runne sin bheit clás chuig go seach na socha go mé gur chuig go seach bheit tuhistí an tócalach agus thró si ri a gúpur chumá. Ach inis há sinú le cóla an bhuiam in puirrtacabans choirí scoláirí, so ha seirse de áireanneach Gaelic acing in sin agus há na sasa in áireanneach a chumáil ar scás go bhfuil sin mar an chéim ar fálah von scóil. So sé mar céim fisicach an na dóid a bhí fá lé. Ha sé cuitarmach sa hiad dal amach. Ruút a ha dad van na cút sculptin agus initan, hanil an roin sin ann or leis na tuchan agus a layout gin a scóil. Ach inniu bhfuil smúne hi go sin a bhí go fisicach mar ún ar fallaf go bhfuil sin ar Jeffrey dhéanamh a thuh iad a fileantas agus an fiansanach. Ha óid dhéidir sin a dul na clásic in acin hín agus ha bhí duine san bí klein sin bearla na roisin san scáil luasathe dul amachchas an doras ha bearla mun cuair sa fiús ma ha dul an ófis nó dul an taimheic ha bearla an. Seirsta fialsan a hacking sa chlás, cho luas a hasan na tína seach an seo an réach in hín se Gaelic a chleice sin agus ddíireach a bhí uabhasach feicalách in léidste bearla a ha tíana isteach an áireanneach sin so hána sasa gnéis. Sé. Agus séla mí ha si bhéad op ar lé dhéanamh thuh sin ann sa scóil ach cimid a haid a dhéana cíneoch go bhfuil na párantan cólarmh agus dhéanún fialsanach agus gnéún tuigse. Aha.
Ie. sé córaigh ha is min sin agus a ríireachach na ruúta na hasisna díanú agus ha is min cóirte grís na párantin go bhfuil sin an coní a fiochan rí ruúta na dhéanú agus a gáal choraman ar san ar galig a chléiceach. Mar exemplar go bhfuil sin na dul an bhád, ha sin a fiochan rí cóir galig a dhéanú agus ha chom san bí ann ar son galig a chléiceach bí sin ar a háin. An sás, yeah. In sás, yeah. Bhhealm niste bríú bhíon féin aine. Tá seo ula caran gom ths go féin aine agus cho fileanta agus chu misnechail sa bhena scáilran ru sin de hachar mise. Agus chatíic sin bh bhí díadach éí ára gala go bhríon, Tá ruta gin drí a léile dá lechar se sa scáilsúla mí. Nu gut ise go dúin stocha immerstan sáiriste a heid a bhheadach géad na dhéanaimiú sin ach déana chum an éilethe nach go gaibh ar son a bhí fás mar géal. Oh. Agus méidir well nuair a bhaimí a déanú mo bhfuil gine próbí bhaid a thuirsteáin rosacha a dhéanú agus cháir si rúmsa agus mis mé cha éar bhí fiochan bhí sinna dhéanú rútbeic mar action research mar a chanastíad sa chlasach am hín, so bheit sin a sméineach mar inad. Cimar a hásin ar son an gálacha a leisaach agus fashion is méich bhfuil lítarach. Hassin ar son gon bí an córaigh acha na seár, scríbheh acha na seár, léomheh acha na seár. Sain mí an lítarach a bhá agus há ula dola seach í chéile ha mí smen sin. So bheit sin na coitíir well fuaman an tóiseach, bheit sin mé gan príomhrút sé fuaman, ha tóiseach le fuaman. So agus fa sin na faracing nach ró na fuamanacha chu má sa bheit sin na gúrí mar sin an rá sin bheit sin na cléice facalas fuam agus Ba facalas fuam scanneol nuair a hanacha seach ó Haró cáíle ann agus bá chu fémal. Ach bheit sin a faracing stócha an ro cús gníomh an ann agus Haró hol luach for a bhí a gúnsachach comescían blends mar a chana sé. So rein sin project leis an scolar in héin far an ro iad sanna géanú suas na gníomhan ar son na fuaman ach díireach na fuaman hanán na blends na agus rein sin videos lei sin as dúir sin chuir sin airlíneas. Fa si go má féime len an lockdown or bheit sinnaking agus ha si a cúteach na pàrant an aking de bhí a cúteach na scolarin leis na fuamanacha. Agus is dé sin bheis bhfuil ha na fuamanacha na seár ach hanne leit gan cleice gur son lítracha. So cimar a ní sin seo na seár so go chud an céal as an aha. So háiseach mí ddíach dábhlíon ará se díanú a fiochan bhí sin scíime wraparound spelling a dhéanú scalig agus ha si éidir a bhí sarabhachail anna bhí in níor a lítrachaíacha a thuáil. Agus bharach ar lítrachach ha sin na díanú cúideach tar grammar tuhistí in the lesson in wraparound. Mar exemplar ha íran et a jaalitje an is ma ha an klassicí hier stocha go biotóise go ide hen agus suir sin mar ha fein ar ha ide ja trí céhir coig mas mé go socha coig na si íran an so can gre gníomhar a bhans fa sin tóise go léh fríomh an gníomhar mar búal well nu sin an ire ja bhí go bhúal ire trí a búalach so bha choramáns na lesson or bha sin nula a dhéanú lesson in cóla leis in clasí ar fat agus harú go Jeffergy ide ar an rú a gopur. So be chora gacin a thula seachan ar tráin nó túisilan nó gné enimimean. So bha siad na cúteach or ha mis mécha an grammar Gaelic a hanile go leor ddíireach fé bríon mí an tráin an term sa bbliana. Ha bhí acha go láidir, so ha sin na fécinn sé gheanú
a thula seacan Baker Vic, sa bhí fat na gon húne. becarbeic agus bí na teacherin a tíon thucamnas a gra ó stocha nach chéal go leor garasan ar son seo an ddíanú sa ruúta me dhéananas bí úne acha mar sonna dhéanú mar exemplad ha sin cuideach a dhéanú talk for writing an Gaelic. So ddíireach a bhí a dhéanú texicin ar dói agus díon ruúta mar sin déisiil ar son na teacherin. Is sé immers go má módathe sin ar fé géalteach an dráasta talk for writing. sé Agus nach chunig mí ha uamhsach ha mí a bhí brúndí Katie White me join bheit an garage. Ach dé reinú héin le talk for writing. Nach tí get a henki húsa garas san móra ar a hon. Idir hinci. Yeah. Well, thoisig sin ar sa bhearlas fa trína gacing sa scóil an in bearla agus ruútáhaiseach feis na gra Cat bhíal na garas an Gaelic ó hangelí taking. So Jannig sin go ré garas uhaach fémla bhíh siid óid bheit sin de faracin leis sin scríomh acha gan ru sin dúna tóir scríomh ach fan na hen veracin a nócha agus Harún grammar bulach cearst agus tí go faracin nach ro sin a fáin na nurste sa bheits na gúí ach le talk for writing heit a gúnsaach ag texa so ha Jo model acha. So bí ruútan mar in version agus tráine a gealaite a nócha agus heit gaúnsaach le planne. So ha é acha na ceann mus tóiseach iad a scríbeh. Apar garas. So bhfuil féich cin jiffer apar Oh, garas. Ha féich cin apar jiffer garas, yeah. leisacha as sa skillan sa structurean. Jeffer go mór agus suúringain ha fianana seaking a sealting sin. sé fiad fada go ha sin. sé méiscathaigh dé a cháirsnach an áineach na teacherin a chláin héin a garas agus go bhfuil a bhuanach go fuasglaigh sééis go bhfuil na cumasannachcha iad an lésachaigh. Yeah. A rutas mó ha mis mention sé an skippa ha skippa scannealaking agus teacherin ha uafasach má Jogalig ach haid really ha fialsannach Gaelig acha ha huláidir agus heitar son an ruta seara dhéanú ar son ar clóne so mis fé éis sin an rutas cutramiche. Scanne ha skippe kutermach ha skippe anapach chin kutermach. Hais acum sin agus an buannach go hacinn an bliana le dí se bharach tíine ar an skippe agus cho mór san Jeffer sa ha sin a déanamh ganna sadfachas chanin san arsingach ach chuideach farsingach leis a dé chumasan agus scílan agus a bhéidir teichúcht nu ha acu í strí ar son gnáichin nó bhí géhah go gin na saláteide na patéise. Cimime a hasisiú déalacha í leisaí nó úne leisaí ar san na skippe goléir. Ha sin éidir bhí stríir san sinan is cuide agus iná in service sé in service Gaelic a bheits acinne far in bhí úne acin hín agus an lisan ma hausa ar seo aiking a go trí sé ma ha ruútanaching dí brion me géin ag an séid sé ó bhfuil ní sin stú sa bhating is nuair sin nuair a ha ámic a chula duníile fedisisiú sin stú Gaelic a dhéanú. Agus haneal sin bulach féad. So anis in service seo a had sin an seacan ha mis mention. Well no sin seacan seo sé in service Gaelic a bheits acinge far an bí sinne gopur ar na leisií an acin hín agus ha sin cho fé mo géimiú sin ma ha ruútanúr a tí na seach mar Gaelic wraparound nó talk for writing nó cáil mar sin leisií an úre fé mi gon bí úne ann ar son tín de héle spríon me géin nó ha bhí a tachirst. Nuair a hasisina ddíanú CPD an éige cuidear ha siad a fécin rí cíalacin a dhéanú le scoilile ar san moderation a dhéanú ó ha duibh nuair a háleit héin ha si bhfuil sochas an búnscoil nó narígus miniche gur é first level a ha seo ach dé ha scoilile faracin míon sin so ha planning an ann ar son. Ha moderation sin cúimseach é cho cutarmach. Yeah.
well, sin ar tarbrín í dhéanamh a drasta me dúin lísteras láharst éiseach scríbeh léveh ach dé me dúin arbhach agus Seag, sin nach rah héanaan sás le bic an leisacha go thuh arbhach na scolaran. bha. Yeah. So sin rút a bha mé ddíanú san scóil mus de chuirmí seachad múni ar fatir cúis an Gàidhlig nó lesaí an Gàidhlig. Ba mí na Mass Recovery, Teacher Mass Recovery, agus chuirmí trínig ar san sin an in inar níos leis a chóirle ách leichan a bhain trínig le díos boraní a Yorkshire agus has seir de init Mass Recovery in Yorkshire far an bíta tuil ar scoiltin agus saonar son scolaran a bheits is minice be chóirgút sa bhí ddíanú na seár chusán nach chéad so sé system far a bhfuil a ddíanú díach an ora agus a clec ag video agus nuair sin na coid arás ar na video agus a fichen dí opracha amach dé na bearnan san dh'ionnsacha chacha agus dé na ruinlachgan a haid a clecha ar son samichan a dhéanú. Agus cho in nuair sin ha fiocin rí planachan acu ar dóid far an líon sin na bearnan. A fiocin rís na skillenacha a lesacha gunna bhí a gínse géibh ach gan brosnacha cru bhí sin a goprach amach lu a héin. Agus bha uabhasach má. Ach ha mis min sin reinad sin agus mé gur a socha go ficad dhéin a ddíanú an cuasa sin. Gus nuair sin bhaid a fiocin rí sin a hegus gan Comhairle na Gaeltach a thula teacher an Comhairle na Gaeltach ar fat in an fescar. Had í oprig sin. Och láonn gúsa únéisgur gan na chóir. Ach ha mis Na chaim mar sin na ha thula trénig a hain. Ó nach chéal agus bheis na gra haneal sin a dola gopra fios na boraní go bhagar teagas bheit a gra haneal seo a dola gopra. Ach ha mis méige go bhfuil na skillan sin idir bhí go má fémal san scóil am hín. Ha an system sin sganneal ha mé gabhólach má ha chomic duine san bí trínig Mass Recovery a dhéanú DNA ha sganneal. Ha de hic mí anna sin na céimean na progression an an skillan arbhachach mus de raim mi sin. Agus há progression an mar a thucastí na skillan agus na ruan lachan agus há thuhain sinach. Scanneal. Chomá bhí clínte mí dúin pís trénig a th buí chomód a thust gahíide Lis go bhfuil a bhí cuiteachil gútain as gach am go a bheitheid professionanta na tíchas. Muscur sin críochar gráichin Lesley bheit uasach má clíntin bhuat mé dúin dé cháirle bheith gacad de chuite cinnethe úras an dríoch nó le bliana frá bhí díireach ar fada. Okay. Chanan gur díra gabha thula chom. Hanaú suíocha far an bí lá dhé acha den an teagasg ar sáin dh'ionnsacha mar sin achan bliana próbaí. Mar sin gabhann chom til iad clasican ita gealaide díon cuasagan gabhrí se frúsés. Sin é ddíireach gabha thula chom agus Scanneal. A mí do lecht. Gomód. Jé. sé an rud sé mar chuiristú do chrías seach dú tóras. Fé mis sin ar lína tí salam sin. Bhí sré merchandise ac in house. A sin rosach chéad snog tafalat. Gaf a thula chom agus chuirta chríán. Niste, Jamie dúin mían ar son film sa bhí na Gàidhlig. Stocha ruúta gin nach chuil cears go siimplí. Mían do gúlam Gàidhlig. Darút ha mis men sin masú an go da bhí an aon. Oh well, okay. Tablet. Dói far an buringain ar garasan a sgulach agus garasan duine ile a chleice na sasa. Or am fisam go bhfuil duine idir bhí fiachan bhí sinna dhéanú sa curas seach átegan far an
fai a thula dúnéile gréimiid ach ruútacin mar sin a bheitm go bhfuil sin caran dúise me géon na ruútanacha sin héana cruúachach ach a bheitgam thómáin an buringain daine sin a ghéanú or ní sin ar bethan na sasa. Cuideach scíma léhí cearst atá stéitse ar na fuaman. Dan ro skillan no nocht acamsa son na thula códaigh a head a bhí acam a dúin scéma léhí úd hín ar A bheitsim. lépearsteach. Ha mi dolacht beige uam sa chéin fémal chanéad díirecht na teacherin ach garíadh gan na scoilean a ha gúmsach ich le. Ó, bhíag. Bhar mi dulach lach an fach go farsingach ach sin an jedh triplet chail farsingach gain no go ledain. So me garíadh well ha mis go bhfuil an dáhíon na sin uamsach I michi. Lesley Hayes, mór an tain garíadh ar sanna bhí cádaíine dú, had a bhí choíntideach brínrúcht agus mu na thula immerst had a bhí a dolacha van an bunscoil knoch de crice sa mi dogus nach bí a fatte gus an tíal mi hín suicide cuairst. Ha bhíon dóchas cuideach. So mór an tain Lesley agus féiscar ma. Féiscar má Gwen má bríon rút. Bhfuilm tain mhór a thuirst de Sabhal Mòr Ostaig agus Comhairle na Gaeltach a thir aice sa bhhainneach ar san srí Eilean. Chaidh an trééis seo a dhéanamh le teich go stúd ag Iain MacDiarmaid for Telt Media. Agus tain gúise ar luchgéisteach. Ma ha seo ar cartadamh déanana cíneach an tarsú coicrin na cingéin agus a sin róháiste ar beachganéin mu cíncin na programman. Lí go bhéh géin tro na mian an socialte ná ar seálaigh postí aicepod@gmail.com. Cears maithe gus an náfrógram beannach léibh.